Badiru bil a'mal, percepatlah kamu untuk beramal sebelum datang perkara-perkara yang menghalang kamu untuk beramal. Apakah perkara-perkara yang menghalang untuk kita beramal? Salah satunya adalah bila mana matahari terbit daripada barat, bila mana muncul Dajjal, dan juga bila mana hari kiamat terjadi, dan bila mana kematian datang kepada seseorang, maka orang itu akan mengatakan, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in fadhuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadha inna nasinakum fadhuqu adabal khuldi bima kuntum ta'malun. Ini adalah kata-kata orang yang sudah meninggal dunia, sudah wafat, melihat hakikat kehidupan yang sebenar nanti. Dia mengatakan, Rabbana absarna, ya Allah kami dah tengok, kami dah melihat. Kamu ketika di dunia buta ke? Kamu di dunia itu tak punya mata ke? Kenapa ketika di akhirat mengatakan, Rabbana absarna, ya Allah kami dah tengok, wa sami'na, kami dah dengar. Ketika di dunia dia tuli ke? Tak boleh dengar, dia punya telinga ke? Kenapa di akhirat nanti dia mengatakan kami melihat dan kami mendengar? Di dunia punya mata sangat sehat, di dunia punya telinga boleh dengar, tapi tak digunakan mata ini untuk membaca Quran, digunakan mata ini untuk pandang rendah kepada orang lain, digunakan mata ini untuk menghina kepada orang lain, digunakan mata ini untuk menengok aurat orang lain, aib orang lain, perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah Allah berfirman dalam Al-Qur'an, Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang beriman, jaga mata mereka ini. Allah bagi mata disuruh jaga oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan dipergunakan ikut kita punya suka. Ini mata kalau boleh bercakap, ini mata kalau boleh pejam sendiri, ini mata kalau boleh bergerak sendiri, dia akan pejam sendiri. Mungkin kita terhantuk kepada perkara memudaratkan kepada kita karena kita menggunakannya kepada perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah menyerahkan kepada kita sebagai amanah. Ini mata untuk tidak digunakan kecuali kepada tempat yang Allah ridha. Qul lil mu'minin, katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang beriman, yaghuddu min absarihim, jaga mata mereka, wa yahfadhu furujahum, dan jaga kemaluan mereka. Sentiasa Allah bila mana suruh jaga mata, diikat dengan kemaluan, diiringi dengan kemaluan. Dan juga ketika Allah berfirman kepada kaum mukminat, wa qul lil mu'minat, katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang-orang mukminat, yaghuddna min absarihinna, supaya mereka juga jaga mata mereka, wa yahfadna furujahunna, dan juga menjaga kemaluan mereka. Sebab apa yang dilakukan oleh kemaluan daripada perzinaan atau hal-hal yang diharamkan oleh Allah, puncanya adalah daripada mata. Ini adalah merupakan punca kepada segala-galanya, dan juga adalah telinga yang merupakan dua pintu utama, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, menuju kepada rumah yang dipandang oleh Allah, menuju kepada rumah yang dinilai oleh Allah. Ini rumah Allah, kita punya hati juga. Rumah Allah yang zahir, masjid. Rumah Allah yang maknawi adalah kita punya hati. Ini rumah Allah Subhanahu wa ta'ala yang dipandang oleh Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah tak tengok kamu punya paras, apa pakaian kamu, apa jenama pakaian kamu, apa kasut yang kamu pakai, apa sirwal jenama yang kamu pakai. Itu tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kereta apa yang kamu naiki tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa saiz rumah yang kamu duduk tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah tengok kepada isi hati kamu, itu yang dipandang oleh Allah, itu yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mengingatkan bahwasanya yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah apa yang ada di dalam hati. Oleh karena demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita untuk menggunakan mata ini kepada yang diridhai oleh Allah, dan telinga ini adalah merupakan mendengarkan perkara yang diridhai oleh Allah. Karena kata Imam Al-Haddad, mata dan telinga adalah dua pintu utama yang memasuki rumah Allah, yaitu hati. Bila mana mata digunakan perkara yang haram, akan ternodai ini hati. Bila mana telinga mendengarkan perkara yang haram, akan ternodai
ternodai juga ini hati, semakin banyak melakukan perkara yang haram melalui mata dan telinga, hati akan menjadi penuh dengan dosa, sehingga hati itu akan menjadi keras, dan bila mana keras susah untuk mendengarkan kebaikan, susah untuk mendengarkan nasihat, susah untuk ditegur, susah nak menitiskan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. Kalau hati mereka itu sudah keras, maka ianya akan lebih keras berbandingkan kepada batu daripada bentuk fisikalnya. Hati ini adalah lembut, kalau ditusuk dengan jarum saja akan tembus ke dalam, kalau dipotong akan terbelah menjadi dua. Ini hati secara fisikal, dan dibandingkan fisikalnya batu lebih keras. Tapi hati yang dipenuhi dengan maksiat, Allah memberikan perumpamaan lebih keras berbandingkan kepada batu. Jangan digambarkan batu-batu kerikil, tengok batu gunung itu yang begitu kerasnya itu dan kuatnya itu gunung. Ini hati kalau penuh dengan maksiat akan lebih keras daripada batu gunung tersebut. Karena apa? Allah berfirman dalam ayat tadi, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Batu yang keras itu terkadang boleh terbelah untuk memancutkan air, dan batu terkadang jatuh daripada gunung karena takut kepada Allah. Batu sekeras itu pun juga masih punya rasa takut kepada Allah sehingga jatuh. Tapi hati manusia kalau dipenuhi dengan maksiat kepada Allah, ianya lebih keras daripada batu tersebut. Wal iyadzu billah. Demikian perumpamaan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Pintu utama kepada kerasnya ini hati, mata dan juga pendengaran. Demikian Imam Al-Haddad memberikan gambaran, gunakan mata ini kepada perkara yang baik, gunakan telinga ini untuk mendengarkan perkara yang baik. Jangan dikorbankan rumah yang amat berharga kepada Allah, yaitu hati, dengan dipenuhi perkara-perkara yang tidak baik yang masuk melalui mata dan juga melalui telinga. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda kepada para as-sahabah, jangan ada orang daripada kamu yang menyampaikan kepada aku tentang keburukan daripada teman-teman dan sahabat-sahabat aku, agar supaya aku keluar rumah tak punya rasa tak senang kepada orang lain, yakni tak kenal buruk orang lain, tak tahu aib orang lain. Supaya apa? Tengok semua orang okey je, seronok je, happy je. Tapi kalau hati ini sentiasa mengorek bila hati ini ingin tahu aib orang lain, keburukan orang lain, sehingga nak cari tahu, sehingga dengar daripada hati, fulan begini, fulan begitu, fulan begini, fulan begitu. Tengok je, ini memang teruk orang ini. Tengok si fulan, ini memang dia jahat. Tengok si fulan, ini memang. Akhirnya kita penuh dengan menghina kepada orang lain. Pasal apa? Kita punya telinga ini tak punya penapis untuk masuk apa saja melalui telinga, sehingga benci fulan, pandang hina kepada si fulan. Jaga ini mata dan ini telinga, karena ini dua main entrance utama kepada hati untuk menjadikan hati ini bersih atau hati ini menjadi keras, bergantung kepada apa yang kita tengok dan apa yang kita dengar. Demikian nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ala inna fil jasad mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Di dalam hati ini ada seketul daging. Kalau baik, semua amal dan anggota tubuh badannya akan baik. Kalau rosak, semuanya akan rosak, yaitu adalah hati, kata baginda Rasulullah.